Hola, buenas tardes. Damián Casas, en este momento compartiendo libros, mi pasión, sobre también la música, vamos a conversar en estos días. En este momento justo me encontraron leyendo una novela fabulosa que se llama Seda, de Alessandro Barico, un dramaturgo y escritor italiano. Es contemporáneo. Esta novela fue escrita en el año 96, hace muy poquito, y describir esta novela simplemente como novela es quedarse corto. Decir que es una historia de amor haría falta mucha irrespetuosidad para usar esa palabra, e incluso estaríamos faltando a lo que él quiso demostrarnos. Es una historia de vida, es una historia de la vida de todo un pueblo, en particular de una persona muy valiente, que lo tuvo todo, quiso más y perdió todo, aún teniéndolo todo. Hay un pasaje muy hermoso de esta novela, el cual nos hace reflexionar sobre ese terrible dolor de morir de nostalgia por algo que nunca tuvimos y que no tendremos. Esta novela, como les contaba, habla sobre un pueblo francés en el cual sus habitantes se esforzaban por cultivar año a año la seda. Ese trabajoso esfuerzo de cultivar los gusanos, cuidarlos, protegerlos, para que luego se conviertan en este maravilloso capullo de seda y luego pasen a ser una mariposa. Este trabajo lo hicieron durante muchos años, siendo la mayor fuente de ingreso de su pueblo, hasta que una terrible plaga azotó a estos gusanos de seda y tuvieron que emprender otras decisiones y otros caminos. Aquí es donde realmente se pone interesante la historia, ya que Jancourt, que es el personaje principal de la historia, alentado por los otros pueblerinos, decide viajar hacia las lejanas tierras del Japón para conseguir estos gusanos de seda, los que producían la mejor seda de todo el mundo, ya que una prenda de seda confeccionada de estos gusanos se decía que era como tener nada mismo en la mano. Así que realmente este viaje valió la pena. Pero cuando uno va a Japón, como ellos mismos decían, no vuelve, aunque su cuerpo regrese. En sus viajes a Japón, él conoce a Harakei, que era el terrateniente, el dueño de toda una aldea donde se encontraban estos hermosos gusanos, y conoce a ella, la indescifrable, la indescriptible. En este libro, que está hermosamente ilustrado, que luego les mostraré estas imágenes, comprendemos y conocemos a todo el pueblo, pero a ella nunca la vemos. Pero fue tan profundo lo que marcó en él que cambió para siempre su historia y de la de toda la nación. En los momentos en que conoce Japón, estaban en su máximo esplendor, pero lamentablemente a ellos les acaecieron otros terribles males, la guerra. Y en esa guerra sí que fue conocer el fin del mundo. Vuelta a Francia, perdió todo lo que tenía, aunque en dinero tenía muchísimo, pero lo atormentó toda su vida un dolor inmenso de las cosas que allí conoció y de la irreconocible, la que nunca volvió a ver. De este irreconocible, solamente les contaré un fragmento de un mensaje, de una carta, para que sientan lo que Jancourt sintió toda su eternidad mientras duró su vida. Una triste vida, según él, una tranquila vida, pero estas palabras calaron tan profundo que en su vida normal no pudo dejar de oír. Ella decía: tendrás mis labios, cuando te toque por primera vez será con mis labios. Tú no sabrás dónde, de repente sentirás el calor de mis labios sobre ti. No puedes saber dónde si no abres los ojos, no los abras, sentirás mi boca donde no sabes, de repente, y allí te acompañará. Esto retumbó en él toda su vida, a pesar del pueblo, a pesar de la seda, a pesar de Hélène, su esposa. En esta oportunidad, hasta aquí llegamos con Seda, de Alessandro Barico. Espero que les haya gustado tanto y los haya dejado intrigados, como a mí me pasó. Es una novela que terminé de leer hace muy poco y de esto se va a tratar este espacio. Les contaré sobre libros que me apasionan, que quiero compartir con ustedes. Nunca contaremos el final, porque de eso se tratan los libros. Nunca terminan, solo cuando alguien nos cuenta el final. Así que me agrada compartir con ustedes, espero que lo disfruten como yo. Hasta la próxima lectura.